Recuerda que para ver más información o comprar este artículo, el link te lo dejamos en la descripción de este video. Acerca de este producto, S-Force Pro Front Surround crea un sonido cinematográfico subwoofer inalámbrico para un sonido profundo excepcional. Instala tu barra de sonido en la pared para ahorrar espacio. Conecta el televisor con un único cable gracias a HDMI ARC, conectividad Bluetooth para la transmisión inalámbrica de audio. Este artículo, el link te lo dejamos en la descripción de este video. Gracias por visitarnos y te invitamos a que pases por nuestra web comprarmejorestop.com para que veas las últimas novedades en distintas categorías.